Pini puthot neli Jiten Phangcho Ingti Prasanna channel achatai along pen puthot labangso MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi senem alam ke ahuni aputhak alam. Lumbajong Vophong asar rong asar atum labangso senem ahuni aputhak pini ingsai tanglo lapen aron padam tanglo lapen apap apun cham tanglo pu labangso aputhak social media along ketheklong aputhak si puthot neli labangso neli Jiten Phangcho Ingti Prasanna channel achatai along pen puthot re-upload thu labangso rat achatai along vanthu abang kenangsot lake. Pini lasonsi Karbi Anglong recho kethe keding, man peng kedo, pini Chetong asar, Ronghang asar, pini rong asar atum an, lapen pini longri 12 Habe Pinpo kadokave atum kethe keding atum kangsai kangchap thuji aphan si neli labangso achatai along puthot labangso video neli chatai along puthot rat athengno vanthulo. Neli labangso achatai along pen kejong dunji abang ke lapu-anlo. Kedamtang arni pen labangso alam ke lake social media along viral lo. Labangso MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi alangli senem pen alam ke huni pini Karbi Anglong along social media along plengset ahut setame. Madu ta labangso asenem alam ke lapen ahuni aputhak cham abang ave, ingthi abang ave. Karbi customary law aron ateng pen ingsai abang ave, ingsamri pen ajoksi puthot longri 12 Habe Pinpo atum aron ateng pen MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi alangtum banghini aphan labangso senem alam ke ma huni aputhak kecham kangthiji, apap apun kechamji aphan si December tarik 4 arni ke arni hotpon tanglo. Seta labangso kehot pen puthot social media along alangtum birta pilo pachethanglo. Labangso arjulongsi Lumbajong Vophong asar rong asar atum alangtum labangso akangsai angdeng ke chuthi dunjok asonsi nelitum social media along ako thekthu longrong. Laso apotsi neli ahin pen ke ning ingsamse. Labangso akangsaiji, labangso ahuni kechamji arni hotpon tanglo lapen arni thikpon tanglo. Lake pini December tarik 4 arni. Lake kedamtang longri 12 Habe Pinpo atum alangtum labangso aputhak kepachunji aphan arni hotpon tanglo. Labangso aputhak social media along kipidet lapen kepachini tang. Labangso aputhak tongsekot pen Lumbajong kedo arat arong asar lapen avophong asar atum labangso aron kangsaiji along thidunjok. Thidunjok asonsi nelitum pini social media along pen nelitum theklonglo. Lasi neli labangso achatai along pen nanglitum nang ingsai dunnon, neli kejong dun alam aputhak Lumbajong kedo rong asar lapen vophong asar atum akangsai. Jongsi nanglitum jongsi labangso MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi alanglitum aphan jongsi nangtum labangso asenem alam ke aputhak, ahuni alam aputhak jongsi kangsai un lapen pangthir un pulote kedamtang arni suluk sodak pen ajok labangso alam ke social media along plengsetlo. Laso apor ahut kopi apotsi nangtum kangsamri pen laso non keklem ason thak aron klemkledet ma? Pini longri 12 Habe Pinpo atum alangtum Karbi customary law aron ateng pen ingsaipo, huni kanti pedampo, labangso asenem aputhak alam ke, labangso ahuni kechampo pu alangtum kepethekdet apor kopi apotsi alangtum kethidunjok ma? Lasi neli labangso achatai along pen neli kipudunji abang ke lapu-anlo. Nanglitum Lumbajong kedo arong asar vophong asar atum, MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi alangtum banghini aphan senem alam ke lapen ahuni aputhak labangso Karbi customary law aron ateng pensi nangtum kangsai pejutlo ma? Mate nanglitum tangka pensi kangsai pejut ronglo ma? Non longri 12 Habe Pinpo atum kangsaiji arni pini December tarik 4 arni kejongdet kapachinidet aphi labangso lele aphrang nanglitum labangso akangsai thidunjok. Lapen non ke ingsai longlelo pu nanglitum labangso akhang dunchek. Lake kopi aronlo? Lasi neli labangso achatai along pen kethe keding lapen Karbi Recho lapen Chinthong asar, Ronghang asar lapen longri 12 Habe Pinpo recho kethe atum, aman kethe atum aphan tame labangso achatai along pen kepachiniji ke lapu-anlo. Ilitum Karbi customary law aron ateng lapuson thekjam rejam lapen arkanjam lapen chokjam klemjam, latong ilitum Karbi customary law aron ingtang thek ma lapen ketok pen choklo ma? Lasi neli labangso achatai along pen jongdun nangkoklo. Lake chokche lapen lason thekjam rejam lapen klemjam lapen chesong rong lapen chedan rong lapen rong asar lapen longri 12 Habe Pinpo lapen Chinthong asar lapen vophong asar, Ronghang asar atum lapen Karbi asar atum lapen rong asar atum lapen recho atum pen chethakjam lapen cheplakjam lapen chejongjam ason abangke netum social media lapen rong arat ketheklong pen tame lake ning samse lapen ke lake Karbi customary law aron keklem lake chokche. Lasi neli labangso aputhak ning samse pusi Karbi arong asar keklem abangphu inut abang aphan labangso kangsai kachithi rong aputhak alam neli karjupon alamthe aputhak rong asar pen angton alam nangkethan le nanglitum arju-iknon. Kardom de ho. Oh, kardom. Nangli non nasi do? Neli hem si do. Nangli apor nangchipitha de ho, neli nangliphan ithe alam nang-arjulang po nangli. Karbi Honghari ke nangli ta inut chukli chupheyo bomlo lapen inut rong asar lo. Lasi rong asar ahin pen aputhak alam si nangkarjuji pulo he. Kedamtang social media along la longri krehini Habe Pinpo atum 4 tarik arni abangke MLA Bidya Sing Engleng abang nangchetong-onve nangji lapen ladak Huni Kanti ta champonpo lapen lahai Huni Kanti kepangthirponji aphan si nangchetong-onve nangji pulo setame Lumbajong along rong asar lapen Kakre Pancha atum labangso Bidya Sing Engleng aphan ingsai thudet lapen ako pini non 4 tarik ta ingthai ingsai thuji pu labangso aputhak ako social media along thukok labangso aputhak nanglihin rong asar ahin pen, nangli ta inut rong asar lo po, nanglihin pen kopilo labangso aputhak nangli kipudunji abangke? To aphrangsi nangliphan setame kardom pilo lapen do-an Karbi arat aphan setame nelihin pen kardom pilo he. Laso alam aputhak abangke neli arnisi ako pen ta laso alam media theklong pen neli isi imethang ining ta kachido lapen ke methang ining ta yangji system do. Ining kachido abangke lalo. Neli Karbi kurpho do. Karbi kurpho ke to ajat keklem kedam puno setame ilitum chitheklonglo. Kechok kechokche kopi koson ma setame ilitum chitheklong pronglo. Non kedamtang Bidya Sing Engleng pu aphan setame ilitum theklong pronglo. Neli nangli dele theklong prong chot lelo, social media along masi umpluplo. Kalang, kalang. Laso apotsi halaso kachingvai chingsai along setame aphrangsi abangke dak kangkrung kangsap kangrap atum dolo. Lasi masi kechok kechokche ladak lang setame ilitum social media chatai pen setame thekdunlo. Kalang, kalang, theklonglo. Lasi ladak ke bisar along ke la longri krehini atum, asar pinpo atum abang, anam pharo atum abang bisarji adin atarik hot-etlo, arni hot-etlo. Halaso hot-et pen abangsi ako isi neli ahin pen ke-ongdunji abangke lalo he. Ke bisar kindar abang ada abang arpu chipek-etlo, pen arni adin atarik thik-etlo, apotsi aphrang pen ta laso kangsai ke dolo, setame halaso kangsai pen abangke ako ingsam thuri nangdak pen ako la non rat atum aning kangsamsi chepaklang pen. Social media chatai pen YouTuber atum chipolok pen alam pen ako laso alam abangke Huni Kanti pakak nangji pu pen. Hala krehini asar atum abang chidon sar pensi abang adin atarik hotlo pen alanglitum apor setame hanglo. Bidya Sing Engleng MLA aphan setame halaso arni si hangponlo. Laso hangpon-et adin tarik thik-et pen aphi Lumbajong ara gaonbura atum, phong asar atum ako dak chiyokdun thudet pu abang abangke. Laso alam lo. Ladak kopi apot pu athe abangke arju nangkok. Kalang, kalang, laso alam lo he. Lake neli si, nangli neli si arju chonnoi pu kali, lake hala longri krehini asar atum setame Lumbajong asor aphan ke arju nangkok. Kalang, kalang lo. Hala longri krehini asar amei atum alam paklangkle ako si Lumbajong asor chepajudet pute laso alam abangke. Ahok lo. Avedetji pulo. Setame non abangke lam kepaklipji alam kali si non abangke lam ting thurun thurong asonsi neli abangke matha nangkok ladak abangke. Oh, oh, lalo. Athema non abangke hala longri krehini asar atum aphan setame non abangke aman apeng kepavir ason ba ili langret lang-ai asonsi non abangke langjip asonsi non emanamdetlo. Kalang, kalang. Aphan aman apeng ke pini social media along pachitak-etlo. Adin tarik clear ni abangke amuk Bidya Sing Engleng MLA aphan setame nangchetongdunvek nangji, lapen hadak do-an setame kachingvai rapji final arni lo pu adin atarik hot-et aphi le Lumbajong asor si ako agaonbura atum chingvai thudetpo abangke. Neli ahin pen salai me labangke isi lam kepaplang dun thupo abangsi neli kejong dundetpo. Bang isi kangsai pu bang apor chipi-etlo, din tarik chipha-etlo aphisi. Latum kechiyok dun pensi laso alam kepangsam dunsi ako non bisar longlelo pu abangke koso angdeng ma labangke isi tangka maha pen tong kelang ma. Ma tangte, mo ni kevang, mo kevangji lang arni an sitame. Je sar longri krehini asar atum aphan abangke aman aping pinangnelo. Dak Lumbajong gaonbura atum ba abuphong asar atum abangsi mo mo sitame khedung thedung asai angdeng sitame asonsi bisar kendar ponpo ma lata isi arju thumemelo. Kalanglo, kalanglo. Lasi lason thakthak pute aphrang pen sitame la-an alam kepathe nanglitum si la Lumbajong asar atum si chiyok dun lut pensi alam abang pangsam dunde nangji pulo. Kalanglo, oh, lalo, lalo. Non abangke alam abangke pathe thudutlo, alanglitum sitame un-e pusi ha longri krehini asar along anta kelelo mati. Kalang, ahok. Alanglitum bisar un-elo, kendar un-elo pusi hadak kelelo. Anke non abangke hadak atum bi cheparideng-et aphisi non abangke laso alam ke ako kevan thupo abangke lake. Neli ahin pen abangke, ba neli ahin chot kali lake Karbi Anglong arat atum tame sitame isi ning kangsam dunde dokok. Pen ako ke bisarji pute nat nat arloso pinso aphanta bisar thu rapet no. Alanglitum ako jakong do thuret pute he. Kalang, kalang. Longri krehini asar atum aphanta alangtum si ako jakong the atum muchot pute labangke. Alangtum abang arloso pen apinso pen mati tame alangtum ako bisar raproi nangji pulo. Kalanglo, ahoklo, ako lahoklo. Bisarlo, bisarlo sitame arnisi bisarlo pute ako alanglitum Lumbajong asor si cheparidengdetpo pute alanglitum hala longri krehini asar atum aphanta hangthudet pu asonte. Lata tok ji ingsai rapet pu asonte. Oi, oi, oi. Non ke lata to latum aphanta ako thang abirta bituthe. Abihu boton pipe pin pen alangtum ingsai thudet. Kalanglo, aron ke la nangli kepateng lo he. Alangtum chiyok dunlo mesenlo. Sitame laso kachingvai ingsai ahut hala longri krehini asar atum aphanta hangthu rap, dera chingvai thu rap sar asonte lam avedetji. Kalang, kalang. Sitame non neli matha ateng abang pute hala longri krehini asar atum sitame bang aman apeng do apotsi laso abangke manpeng karkan nangnak apotsi lake isi alamthe tomon kepaklipji kali, tomon kepathe, tomon pi pavang thuji aphansi laso angdeng abangke dengpon thurong ma pusi neli ahin pen abang matha dun thuronglo. Kalanglo. Lapen la ethe alam isi abangke alangtum ingsailo, mesenlo, seta haladak inut Hunikanti kepadam abang, mane kepangthir abang, Hunikanti kepangthir abang, kakre abang, lasonsi social media along paklang thu. Je alangliphan kedamtang arni social media pen kejongthap kebokthap pu alam abangsi dokok sitame, labangso rat aphansi kejongthap kebokthap pu kepu thurong aputhak abangke nangli ahin pen alangliphan la Hunikanti kepangthir abang inut akakre pulo. Lasi labangso aputhak lasonsi social media along ningje thurong aputhak ke nangli ahin pen pilo kepu thuji abangke? Neli ahin pen kepuji abangke lalo, alangli jongsi Hunikanti kecham kangthilo pute hala Hunikanti kecham kangthi aran namsi klemvet nangpo. Hala alam abat abangke ningjedet nangpo. Pini Karbi Anglong arat aphan, do-an Karbi Anglong arat aphan ta lake kebokthap pu abangke social media along pachetangthap pu abangke la abangke social media chatai along masi rat thekprong. Pini arloso masi chikubir daklo je alang ke lason lasonsi mane olangno nangchoklem-etlo pusi. Alang arloso si statement chipi pamelo. Arloso jongjongsi statement chipi-etlo aphisi. Pini Bidya Sing Engleng abe kedun thulang pute lake kopi aphan ante. Ante kevangjilang an arni sitame ante lapen kedamtang an ke. Arloso atum aphansi penang an ke abangke arloso atum kopima kachethansi lasi kekroi. Ante non abang pen abangke parlin thupit pinso atum kopisi kethan ma lasi kekroi pute ante kevangjilang arni an abangke. Arloso atum statement abang ene-det nangpo, pinso atum statement si enrong nangpo ante la Lumbajong rong asar atum ta. Sitame kedamtang an ta laso angdeng ke ave. Ave la. Neli abangke lalo ning kangsam, ning abang samdundelo, athema ning samse mane kopilo pute hala longri krehini asar me atum aphan sitame manpeng do latum ta. Kalang, kalang. Tumi dik le latum ta sar kekhi chot kalilo, komantu pen ne sar kekhi tanglo. Laso apotsi nat nat manpeng chipi nangji pute neli mo pen ta pulo. Arnisi son son kebisar ahutsi ante halatum aphan sitame pachetong lap nangji pulo hala longri krehini asar atum aphan ta. Kalang, kalang. Lasi alangtum si ingsai rapsar nangji pulo. Kalang. Tame latum aphanta hangthuthedet, labang ke isi thedung alam ke isi manthudetpo. Athema halatum sitame adin atarik hot-etlo. Kalang, kalang. Ye la-an la-an adin atarik abang ke, amuk MLA Bidya Sing Engleng sitame nangchetongdunvek nangpo pu. Alanglitum adin atarik hot-et pen pisi aphrang kejokdunlut pensi ako laso alam bisardun pensi kangsamlo pu abang ke. Lake isi mane kachithi, kangsai kachithi pu system si dokoklo. Lasi la-an jongsi kangsai reji pute kedamtang si pajudunkok nangji, hala solulu sodada kota pajudunkok ta choklo gente. Lalo, lalo, la, ahoklo laso. Non abang ke rat atum puji abang ke pilo. Neli puji, neli kipu pu alam avelo, rat atum ta lasi mathapo. Tangka joindet ma. Kalang. Tangka pen palardet ma. Laso alam tangka pen ajoine si kabisarlo ma pusi monit atum abang ke lake acharju nangkokpo. Kalanglo, laso angdeng aron si vangjuipo he. Tangte chorolo nangli ta inut chor non chor kibom chopheyom bomlo lapen nangli ta inut rong achukim tang rong asarlo. Lasi labangso aphuthak neli nangkarjudet apot nangli ning oiri lapen nangli si angtong abang puthot neli social media along pidet te hingno ne ma rong asar ho. Oh, hingno ne athe mane neli ke non ta nan arong asar atum aphan, hala longri krehini asar atum aphan, Hambi Pinpo klengdun klengsarpo atum aphan lapen non Lumbajong gaonbura atum aphan, rong asar atum aphan an pongsar non neli ke pachini abang lalo. Non jongsi ilitum lason pute mo kevangjilang arni an sitame monit atum thekjam rejampo, anuttin si chedong charkan si klem rongpo. Hala angdeng ahoi abang kechipiji aman apeng abang thekthedetpo, lasi chardong charkan abang thekthedet, alangtum abang la longri krehini asar atum pen ako chetongthu sar pen laso alam abang chingki chethan te mese rapsenji pusi neli ke kematha do. Oi, oi, oi. Tangte nangli apor nangchipidun apot chorolo, neli nangkarju aphuthak la-ansi neli rip-ik chekpo de hon te. Oi, to, to.